Jesuh hi AD 33 ah thimi si lo. Vawlei ser hlan ah Pathian lungthin ah thi cangmi si. Bible ca ka rel tikah vawlei ser hlan, vawlei ser hlan ti na hmuh lengmang fawn ṭung lai i zeidah a si ti sullam hngal kho lai lo. Cute cu van tet ta ka duhmi te cu si. A si ahcun minung hi kan ser ah hin duhthimnak kan pe lai maw ti cu ṭha tein Pa, Fa, Thiang Thlarau an pathum lungtling tein an ceih cia i planning nei cia tein minung hi an sermi si. Asiahcun minung cu kan ser tikah duhthimnak kan pe lai maw tiah an ti tikah duhthimnak kan pek ahcun an sual kho ti hi an hngalh bak mi si. Asiahte duhthimnak ngei lo in an ser ṭung hna ahcun minung hi thing le lung bantuk kan si lai. TV bantuk, computer bantuk, telephone bantuk hei control chom hau khi kan si hnga. Kan hawipa nih Pathian nih hin minung control khawhnak lungput control ka pe seh ka duh ti. Zeidah na tuahnak lai kan ti le vansang nawn pe khin ka ṭhu la le zurit i nupi le na vuak a mang mi khi an thin a han an nupi le an van thong tim bang ah khin pause ka rak hmeh lai ti an cawl kha le an kut hi tin an ti peng la ni thum hrawng ka hum la le an thin han adam adam cang la ka khin pele ka he hmeh thla me Zarhpini kan i khawm i a thawng thanh sau deuh mi paoh hi cu kan nek tluah hna. A ka neng deuh mi paoh hi cu kan delete tluah hna. Pathian nih minung a ser ah hin vancung khin van control in sual an tuah lai ah si tuk meh ding phun khati khan Pathian nih minung a ser lo. Zei ruangah independent Pathian hohmanh nih uk lomi Pathian nih hin minung hi kan ser lai i minung chungah duhthimnak a chiahmi cu amah nih aanan uk lo i zalong tein sermi thil vialte uk khawhnak kha a pek. Adam duhthimnak kan pek. Na thih ding le na thih lo ding zong hi keimah kut ah um lo. Satan kut zong ah um lo. Thingthei ei lo ding kan chiahpiakmi hi ka nawl na ngaih i na ei lo paoh ahcun thihnak na uk lai. Na ei bang ahcun thihnak nih an uk ve lai tiah Pathian nih Adam cu duhthimnak a pek. Asiahcun zeizong vialte hngaltu Pathian nih hin minung hi duhthimnak kan pek ahcun va sual te hna sehlaw teh ti khi a pale a chiah chiahmi si. Asiahcun Lucifer le pa ti nih duhthimnak an hman sual i van ah sual an tuah caah zungzal Pathian an i ṭhen lai. Minung duhthimnak a pek ve i a duhthimnak a hman sual ah teh zungzal hremhmun ah maw kal lai i zungzal Pathian he maw an i ṭhen ne lai ti an ti tikah Fapa Jesuh Khrih nih hem dah rak chim te lai. Fapa Jesuh Khrih nih vawlei ser hlan in ka Pa kanmah muisam kei in kan sermi hna minung hi sualnak an tuah a si ahcun an caah keimah ka thi lai ti. Hallelujah! Cu biakamnak cu a um cu. Cucu a fehter lai cu mah hin. Nai mawh zong ah hin khua hna tuak pa. Zei sullam dah a si ti nai thei pa. Na thei lo caah hman zong na huam lo. Bawipa zan hman lai kong ah chuak lo te ko ti lengmang kan tho mi khuaruahhar taktak Khrihfa cu kan si. Zei ruangah a sunlawi le thei lo cu. Tuzing kan hmanmi cu pin nawn he ti bantuk sa. Zei a si lo cu. Kan lo hana si te lai. Cucu vawlei ser hlan te hin Jesuh nih hin kanmah muisam keng in sermi minung hi sualnak i an tluk sual ahcun taksa a nei lomi keimah hi taksa in ka chuak lai i thisen a nei lomi thlarau hi thisen in ka chuak ve lai i sual a um lai lo caah a sualmi hna caah tu cu thisen ka thletmi cu nang nih a sualmi zungzal an sual ngaihthiamnak ding caah na pom lai tiah Pa le Fapa Jesuh Khrih karlak ah biakamnak an ser i a si ahcun minung kan ser lai i an sual ahcun an caah nang na thi lai tiah Pa nih a ti. lungtling tein vawlei ser hlan Pa Pathian lungthin ah hin a Fapa Jesuh Khrih hi vawlei ser hlan in thah ciami tuufano a si. Pathian nih thangṭhat seh. Na khamhnak hi tawn chom si. Fel caan in hmuh, fel lo in thlau phun zong si lo. Kan nih Laimi nih kan chimmi khamhnak si. Na fel ahcun hei ti phun lo. Ka chim lengmang hi fel caan paoh i kham, fel lo paoh i thlau siseh law vancung nunnak cauk hi rel khawh zong si dah lo. A hmawm tuk lai ah hin pa zuai sual hei tuah bang i phiat ṭha lu hei hei phiat ta. A van ngaihchih paoh i ṭial ṭha lu hei ti ṭha. Na nu chuah na tuah lai. Cucaah cun dawh Jesuh cu vawlei ser hlan in thah ciami tuufano a si. Mah cu bak cu Evi le Adam nih Pathian nawlbia an buar i thihnak nih a uk hna bangin Pathian nih vawlei ser hlan in Pa le Fapa karlak ah biakamnak an ser cangmi kha a tak in pek kan si te lai tiah aho hmanh nih Pathian kan hal hlan ah ka bang lai. Evi le Adam kha Pathian sin an tlau. Evi le Adam nih Pathian an kawl hlan ah Pathian nih Adam a kawl. Hallelujah. Cucu tuzing ka chim dingmi si. Nawlbia le velngeihnak, biakam hlun le biakam thar ai dannak ka chim dingmi si. Bible ca hi Genesis in Biathlam tiang rel law thlarau nih an fianter ahcun minung nih a pe hmasa bal lo i minung nih a kawl hmasa bal lo.